33 юм. Хүдэлөөн байгаа лэ даа, би ото хүдэлөөб. 12-той, 13-тайдаа ото хүдэлдэг байгаа. Талха ото гаргахадаа. Тэрэ 13-тай, 2-той байгаа лэ тэрэ багта. Гараар талхадаг шам. Тиигээд огородто, эб хушагта. Картошка юм даа, малда ябаа үгы юм бэшэ. Ну, конечно, мишэлхаан байгаа лэ даа, би шоо һанадагби. Тата би 32 байгаа лэ даа, тиигээд 33-аар ороо. Хамаг соохон манай эжымнай хадаа надада сулихо юумэ хуу нэхэжэ, хуу юумэ оёжо үгэдэг байгаа урин. Бээлэй, сулихо хоёрые нэхэжэ. Үлэн оройдоо эдихэ юумэ юуншьегүй байгаа. Хээгүүр нэрэ үндэгэ, юунэй, галуунь, тухаруунь үндэгэ бэдэржэ, баабай мамамнай юу гэжэ һанаа. Баабайм хэлээ. Сэрэг дуудаб гэжэ ехэ баярлажа, зан ехэ улаан туг барижа, ехэ ябаан байха гэлтэй. Ябаха даа, манай зобоон зон иигээд хэды зобообди то время, тиигээд мүнөө һайнаар лэ война юумэ болоо үеэр лэ иигээд лэ һайнаар эдэшни яаха даа. Би 24 ондо гараам. 24 ондо. Где-то 39-һөө эхилээд хүдэлөөб. Баянгол дулуучид орожо байгааб. Дайран түрүүн эхилээд уже. Түрүүн даа. Тиигээд тэндэ Баянголдо орожо байхадамни юун, тэрэг болобо гү даа. Хуу манай хүндээд дабсажа байгаа. 26. 26. Намайе 22-той гэжэ абаа. Трактор байгаа. Хүнтэй, эмтэй байгаа. Шүүрхэ байгаа юм. То время. Тэрээн хахалаад. Уулда эртэйшье болоо. Тэрээн хахалаад, бүүншэржэ хэдэг байгаа. Бүүншэрээ. Тэрэ ала, тэрэ бүүншэртэ шүүрхэ. Тэрэ шүүрхэ юу юм. Иимэ 5 сантиметр яадаг байһан юм ааб даа. Мэрэн үгы байгаа лэ, хуу болбордоо. Нэрбэ гү даа, нэрбэ гү даа. Нэрбэ. Тэрэнээ абаад шанаха, талха хуурха. Аха, талха хууржа. Талха хуурха юусоо, ехэ юусоо, тогоон соо. Тэгвэ. Гэ, намайе миний баабаймни эртэ ухаа. Тэ мэшээнээ хаха буха. Эжымни дуунда. Хаяа гараб гү. Машина хэдэг байгаа. Атай мэшээл хэрэгтэй. Колхозой дуунда байгаа. Война дууһаа гээшэ. Би хээрээ ерэб. Газараа хэмнэб. Сажан, модо сажан байгаа тиимэ. Таатан бригада модо асараад ерэб. Тиихэдэмни война дуудаа гэбэ. Мүнөө Победа гэжэ хэлээ. Юушьегүй. Гансахан гэнэ юм, үмдэн бэшэ юм юушьегүй. Үмдэжэ байгаагүй лэ даа. Мэшээл олдохгүй. Утаяа хээрээ юм тэндээ яагаад суулжаад. Суулжадаг байгаа юм уу яа. Найматай байгаа юм, 32 онгүй. Сэрэг соо момтой тахалдаа юм уу, доярка. Үлдөө юм ааб даа, һанадаггүй болоо. Ии, баабай соо гү даа. Дуудахадань ерээ. 70. 78. 78-тай болоо даа тиимэ. Соо зүргэ Галина Пугачёвна. Клуб соо шадаашье үгы даа, тиигээд хон. Клуб соо ябахаш сиилгүй. Тэрэ май 9-дэ ерэхэ. Я с 28-го года, с 28-го года, когда война началась, я уже мало-мало работал в колхозе. Мать моя работала на свекле, а я ей помогал. Мы гектар брали этой свеклы сахарной. Мой старший брат ушёл, Макар был его звать. Он ушёл в эту, когда, я тебе сейчас скажу, 9 июня ушёл, а 22-го началась война. Вот так. Второй брат в 43-м году забрали его в армию. Второго брата, он с 25-го года был. Конечно, хорошо встретили, все радовались, всё. Один брат погиб, второй, правда, сейчас в Казахстане живёт. Вот. Всё, я только одно пожелаю, чтоб вот этой не было войны, чтоб было мирное время, хорошее. Не дай бог, что мы повидали там во время этой 45-го году, до 45-го года, не дай бог никому. Вот так. Долоотой байм, найматай байм. Болоно, юм болоно. Уже ну шиде. Үгы, һанадаггүй, в общем, момтой мээлхэ огородто охраняадаг байгаа мээлхэ огород. Тиигээд намайе гансаарнь гүртэм хаяхагүй ябаад гү даа дахуулаад. Ехэ 10 хүн зүлөө шэрээдэлтнай хоол дүүртэ унтуулагшаа намайе. Тиигээд үшөө орой болотор тэрэ үхэшэ орогшо гэжэ момтой ябалсахаш. Минии Хүү тиигээд энэ центральный храмба гэжэ нээхүүр байгаа. Тиигээд тэрэ Низовцев Анатолиин хэдэн тэндэ нээлхэ хүрөөд хайдаг байгаа хитадууд. Тиигээд яахаш. Мам бараад хэни хүбүүд юм ааб даа. Ордоо заготовка тушаагаа үхэдэл иигээд ябажа байнаш даа, бараа хөөрхид гэжэ иигээд хүрээ тээшээ иигээд уйлаха. Тэрэ морин тэргээр бүхэли хүндөө иишээ барилжа гараха. Тэрэниие хуу һанадаг. Морин тэргээр мүнөө военкоматта абаашагаа гү даа, яа, дээрэнь наашаа абаашаха юм. Тиихэдэ амиды тэрээн шэжэлдэн байха. Амиды ерэхэ гүб даа, али үхэхэ гү хүм даа гэжэ хагаад, һайханаар уянгашаар дуу барижа байжа, тэргэн дээрэ өөдөө хараад харагдал байгаа. Өөдөө хараад хэбтээ тиижэ дуу барижа иигээд гараа. 34 оной тооёо хүтээ байгаа. Хүдэлөө байгаа. Үхэ ажалда. Но, даяарха байгаа юундэ. Даже үбэндэ байгаа. Би мама после войны. Это халаашаа забрал юм байгаа. Хөрөнгөө ухаш. Хаяа шүүшэрхэ. Тэндэ баярлахаш. Загаа тиигээд баралта, загаа хуу хэды байгаа даа. Тэрэндэ загаа элбэг юм байгаа. Оо, тамаар хаамаш. Тэрэ бабайшни ябаад юм. 37 ондо. Даже издеваться байгаа. Жена врага народа гэжэ байнаш. Хуу, ямгаар бараашха. Всё, үлэн, всё. Пропали. Ой, тамиртай бэшэ байгаа. Хүн ажал столяр. Тэдэ ерээд. Үхэр малда ябаа бэшэ даа. Даже үбэндэ басхаш. Тиижэ ерэхэ болоо. Би хүнтэй хони намдаг байгаа, колхозын хони. Дайнай үедэ. Тэндэ 15-тай байгааб даа. Ярууна 500 хонин нэгэ отоор байдаг байгаа. Гансаараа. Үбэлдөө эндэ голдо ерэдэг байгааб. Дайн соо ябааб даа. 13-тай, 2-той эхилээд. Фронтовик гутуужа гэгшэн. Хониноор хор тоһо тушаахаш, нэгэ нэгэниие. Тахяатай даа, өндөг тушааха. День Победы болохо үедэ энэ тээ зүүн тээ заимхада байгаам. Һом морёор нэгэ хүн дайн болёо гэжэ дуулгажа ябаан. Баярлахын дүрбэ элсэл ото сэрэг болоо шуу. Үреэн саг байгаа, тэрэ нэгэ нэгэнээн гараа, һэеы уухаш, орсо, наждын орсо гаргаад, орсоо шанажа уухаш. Война эхилхэдэ 16-тай байгааб. Тиигээд дүрбэ жэл болоо, хортой юм болоод байгааб. Доярка. Война эхилээ. Дүрүүдни хуу баганууд. Баабаймни баһа армида ошоһон. 17-тайда, 42-дондо, но, всеобщий гэжэ мүнөө энэ хуушан клуб соо һара байгаабди. Тиигээд тэрэ нам баргажа бадаа. Хуу мүнөө харгыгаар военный дуу дуулаха гэхэдэ. Энэ бүрдэгэр лугшаа бадаха, тэрээгүүр нээгүүр. Ердөө тиигээд дүлүүн хооһон ябаагүйш. Тэрэ баргажанһаа мишень гэжэ мүнөө тэмдэг юм бии. Тэндэ тэрэшэ буу будаха. Мүнөө класс соогоо тэндэ хуу винтовка юумэшье, хуу военный, энэ тэрэ юумэшье хуу зү. Һүни гараха, атака гэжэ һүйдүүн гараха. Юу мэдэхэ юмши гээд ябаагүйш даа, сарбал эдихэ юумэ үгы, үлэн хооһон соршон ухаанай, тээ залуу бэшэ һэн хадаа ябаагүйш даа. Война началась, мне в 41-м году 10 было. Первоначально это и чурочки кололи для трактора, и всё, что там, и за скотом, и за всем, в общем. Скотом за всем. На колхоз есть колхоз, всё там приходит. Ну, что было во время войны? Может, в сутки одна картошка попадала, может, и её не попадала. Во время войны это же налоги были, видишь, хоть выращивали эту картошку, всё, целыми гектарами выращивали, семейные работали, гектар давали. Её надо снять, убрать, нарезать, высушить, и как лапшу делали для фронта. Сушили. У меня же два брата, обои погибшие на фронте. Я бы что пожелал? Я, конечно, мы своё отжили. Я о себе не думаю. Я думаю о будущем, вот это поколение, это будущее наша страна. А им ничего, они сейчас, видишь, ни работы, ничего. Их мы кончили, считай. Конечно, работу я бы пожелал, их крайне надо обеспечить рабочие места, чтобы работали. Сэрэгэй эхилхэдэнь 12, та 41 ондо 12-тэй хүбүүн байгааб. Во время войны всякая работа, раннее волнование гэжэ хүнтэйдэ гараабди үсэгэлдэр. 42-м году. Үбэлэй саг хододонь талха хээгүүр хуржа ябадаг байгаабди. Дугар Ахадаева андуулаа, прекращена военные действия в 45-м году. Война, и чтобы не поднялся. Дайн жэлхэдэ бишни 31 онойб, гурбадахи даража һургуулияа болёом. Тиигээд война эхилхэдэнь одевать нету, тиимэгүй, эжы бодгоор. Тиигээд болёоб. Тиигээд юугээр? Тиигээд хүдэлхэдөө эжы ахаар юу хүдэлхэб даа, 10 гаран наһанайнгаа ахатанаараа заимка дээрэ ябаад, малда ябааб. Тиигээд дахал дахалдаар тиигээд мал специальностьтой болооб тиигээд. Тиимэгүй, намдуу юм юм. Хэнэй андуулаабта? Үгы, сэрэг болёо гэжэ эжы ахаар яагаан байха. Үгы, тэндэ одоо сэрэг болёо гэжэ дуулаабши юм гү? Баярлаан байхаб эжы ахаар. Тиигээд нэгэ ёохорто ошохош, ёохорто ошоходош, хүлгүүбтэ ошоходош одевать нету. Хүнэйм саана муу һайн саа яһала юм эржэмдэхэш. Тиигээд били ёохор ядахаш хүтэрөө. Ахам эндэшье даа, эндэ наһаа баранагүйб эндэ хори. 43 ондо хабар ябаан апрель соо. Тиигээд война дуухадань 44 ондо намар ерээ, хоолойдоо юу абаад, рани абаад. Тиигээд баярлаа байха юм. Һайн саг болой даа, һайн ябай даа, хүбүүдни гэжэ. Чуть-чуть поближе надо сделать, а? Ближе надо ещё, да? 11, 12 было так. В колхозе работал. У нас, я всю жизнь в колхозе. Ну, мы как приехали, сразу бригадир сказал: «Война кончилась». Ваше пожелание? Чтоб мирно было. Войны не было, чтоб. Не было войны больше, чтобы не было слёз таких, как пережили. Голоду чтобы не было, сколько пережили мы. Ой-ой-ой. Война эхилхэдэ 11-тэй байгааб. Тиигээд газар барнидаг байгаабди. Хэрээр газар халдаг байгаабди. Хоншо манадаг байгааб. Үнеэ һаадаг байгааб. Хүшэр ардаа абаха юмгүй, эдихэ юм юуншьегүй, үмдэхэ юм юуншьегүй. Бурхан баһа ехээр зободог гээшэ баһа юм даа. Эдихэ юмгүй, талха хууржа эдихэ. Нэгэ нэгэ шабарстаан гар талха гэгшэ һэн. Тэрээниие эдихэш тиигээд. Талха бусалгажа эдихэш һэн, 100 грамм мяхан. Мяхамнайшье нэгэ туб тоонхой лэ даа. Аха, мяхан, үндэгэн, ердөө юу даа бэ даа, үгы бэшэ хадаа оложо үгэхэл ёһотой болохо. День Победы хүнтэйдэ үрхэрээр газар халжа байхадамнай сэрэг дуудаа гээл даа. Тээхилээ ямар һонин юм, нээрээ сэрэг дуудаа гэжэ байдаг юм ааб. Амаруулаа, нэгэ үдэр хахад юм гү даа, амараабди, боонжораабди. Үдэртөө хоёр шүлэ угааһамди. Ёохорто ябадаг байгаабди, тиигээд хүнтэйдэ столб соогуур ёохор хатараабди бидэ. Багахан басагад. Лэ, водишь, дайн сэрэгэй хамһалсажа, лэ, унаа малгаяа абаагүйгөөр хүдэлмэри хэжэ, тылын зон, фронтовые ушарта ябаабди. Таанар тоже иигээд лэ һайнаар, манайда лэ хүдэлөөд ябыт даа һайнаар. 10-тай байгааб даа. Ахануудаа армида шатана, зочоо армида шатана һанадагаб. Дүрбэ ахамни армида, хоёрынь ерээ, хоёрынь ерээгүй. Дүрбэдэхиеэ дүүрэхэдээ, ондоогоотонь письмоносцоор хүдэлөөб. Тэрэгүүр нүүршэ зөөдэг байгааб. Ёортод байхадамнай, үлэһэниие золгоходонь, шарга шэрээд лэ тэрэ үхэшэ саржа галда хаядаг байгаа. Гулмаатада. Тэндээ зубалга зөөжэ эдижэ байшаан. Нагаса 45 ондо ерээ, ардашань 46 ондо ерээ. Минии дүрбэ аха дүрбэндөө Ленинградский фронтдо байгаа. Тэгээ хоёрынь үгы болоо тиигээд. На залуушуул гэбшэ даа тиигээд. Мүнөө юу, мирный времядэ война тухай мэдэхэ юм гү мүнөө залуушуул? Ажал хүдэлмэри һайн хэжэ ябаха юм, тиигээд лэ үбэрэнхэй ябаха юм. Бишыхандаа гараад, тэ үхэр манахаяа. Тэ хойно үхэхэдэнь баһал ехээр баярлаабди. һая сэрэг болжо байгаа. Яагаад хэлэхэ юм гү, үлдэхэдэл муухай юм гү. Сууяхань асхи юумэшни, нэгэ заримнай момонууднай эльгээдэг байгаа. Үхэртэ даяархааш хүдэлөөд, пастухаш хүдэлөөд, буниш соогооб, хониш манааб, гахайш адуулааб, хуу сельское хозяйственное юумэ хуу хээбди. Сэрэг дүүрэхэдэнь, Победа гэжэ нэрэгэлжэ байгаа. Германиин центр Берлиндэ гэмтэл болоо гэлсэнэ. Гитлер, Геббельс хоёрые гэрынь бомбодоо гэлсэнэ. Аяар холын Берлиндэ аюул болоо гэлсэнэ. Адольф, Геббельс хоёрые армиин бомбодоо гэлсэнэ. Һайхан эхэ орондоо һайн ябахагүй даа. Аюулгүйгээр ажал алгаяа гэжэ эхэ эсэгые үгээн дуулажа. В то время мало-мало так охотился. 11 лет было, но мало-мало помогал и в колхозе, где пришлось, всяко разно, учёбу бросали, шли работать. То год учусь, то обратно год пропускаю. Прицепщиком был у Бадмы Сангадиевича. Первые трактора когда пошли тогда. Мне уже было в то время где-то 13 лет. Мать у меня педагог была, воспитывала тоже, чтобы не пропускать, но жизнь заставляла. Говорит: «Сына, победа!» Я выскочил: «Ура, победа!» Таг 11-тэй байгааб. Хэрээр газар халхаш, хэрээр газар барнихаш. Сэрэг соо тиимэ байгаа. Түлөө даяархаар хүдэлөө бидэн саб юумэндэ. Хүдэлмэри хэгты, һайханаар хүдэлэгты, жэмэй газар бү ябагты гэхэгүй даа. Даяарха байгааб. 11-тэйдээ шүүб, даяарха болооб. Эхэтэй. За, сэрэг үедэ самаа хамта тиигээд. Нэгэ хүн «Ура!» гэжэ хубаажал байгаа. Энэшни тиихэдэ хуу бултандаа гашаабди. «Война кончилась, победа! Ура!» гээ. Тиигээд энэ хашан нэгэ багшаа оробобди, багшаа хүдэлөөд газаашань гаргабабди. «Правда кончилась? Ага, сейчас вам передадут», гээ. «Вот мои документы», гээ. Тиигээд бархираад, хуу бултандаа тараабди. Үбшэн тээшэ митинг болоон. Фронту мы помогали, я была дояркой. Тиигээд лэ ябаха юм би. Молоком, масло, сметану, у кого есть. Тиигээд лэ военком ходо ерэгшэ һэн манда каждую неделю. Тиигээд манай юумые абаашаха. Во имя нашей победы гээд лэ. В 41-м году мне 9 лет было. Хонюрто доярка была, где-то, да. Прям митинг, значит, приехали. Ну, бригадир тот вроде. Ну, весной Куйтуны, значит, боронование, там, на быках. Посевной, да. Үшөө боронование. Отец Будаев Цырен Янхоевич. Тэрэ 42 ондо шуу гээд. Һүүлдэ тэрэ два раза ранен был. Воронеж город госпитале бэшэхин. Ранен, подкарчный будет. Һүүлдэ потом книга памяти соо байхада, город Костроме, госпиталь тэндэ он похоронен.